Къе, 27 лагьай январдиз, вири уьлкведа хьиз, Сулейман-Стальский райондин меркез тир Кьасумхуьрел, СтӀал Сулейманан скверда, Ленинград шегьердилай фашистрин кьушунрин алкъа алудуниз талукьарна Блокададин фу тӀвар алаз акция кьиле фена. Мярекат физвай багъда райондин хуьрерай атанвай инсанар ва чкадин агьалияр, школьникар, муаллимар, дидеяр-бубаяр ва райондин администрациядин къуллугъчияр кӀватӀ хьанва. Ина чкадал аялрин художественный школада чирвилер къачузвай аялри блокададин девирдин шикилар чӀугун тешкилна. Мярекат физвай майдан гьалкъада авай шегьердин жуьреба-жуьре сегьнейралди лишанлу авунва. Ина чаз дяведин женгерилай гуьгъуьниз цӀун патав ял язавай аскерар, мекьила недай фу бес тежез хажалатдик квай диде, карточкайрай фу къачунин цӀиргъин авай шегьердин агьалияр аквазва. РикӀел хкунин мярекат йикъан сятдин 1-даз башламиш хьана. Песен ещё не написанных сколько. Скажи, кукушка, скажи, кукушка, пропой. В городе мне жить или на выселках, камнем лежать или гореть звездой, гореть звездой, звездой, звездой. Солнце моё, взгляни на меня, меня. Моя ладонь превратилась в кулак, превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Если есть порох, дай огня. Вот так. Чна исятда чи акция «Блокадный хлеб» башламишзава. У времени есть своя память, история. Мир никогда не забывает о трагедиях, потрясших планету в разные эпохи. Сейчас тоже где-то идёт война. Свистят пули, рассыпаются от снарядов и горят дома. Наш разговор сегодня — это попытка передать память. Память обо всём пережитом и взрослыми, и детьми. К сожалению, время всё быстрее уносит от нас свидетелей и участников, тех, кто был, кто знал, кто видел, выстрадал боль и ужас потерь и радость надежд, ожидание победы. Вся страна в тяжёлые первые два года войны знала, несмотря ни на что, Ленинград держится. Это придавало уверенности в своих силах, укрепляло веру в окончательную победу. В Ленинграде, как нигде, и фронт, и город родственно соединились на все 900 дней. На фронт уходили пешком, а город был виден его защитниками из окопов. Они знали, что умирают. Вдумайтесь, пожалуйста, в эти цифры. Рабочие в блокадном Ленинграде получали 250 граммов хлеба в сутки, а неработающие — 125 граммов хлеба. Крошечный, совсем невесомый кусочек, блокадный хлеб. В блокадную зиму погибло 250 тысяч человек. Военные потери вооружённых сил Советского Союза достигли около 900 тысяч человек. Санитарные потери составляли 2 миллиона раненых, больных, контуженных, обмороженных. Дорогие друзья, давайте не забудем об этом никогда. Сегодня мы здесь собрались, чтоб почтить память о погибших в годы Великой Отечественной войны, в годы блокады Ленинграда. Разрешите начать акцию «Блокадный хлеб» с минуты молчания. Спасибо. Слово предоставляется главе муниципального района Сулейман-Стальский район Абдулмуталибову Нариману Шамсудиновичу. Пожалуйста. Гьуьрметлу юлдашар, азиз тир балаяр! Дугъриданни, дяведин йикъар инал гьазурнавай, тешкилнавай мярекатди къалурзавайвал, чи аялри гьазурнавай экспозицияяр, и мярекатди, абур чаз чизва кинора, чаз чизва ихьтин залан агъур йисар тиртӀа чи бубайриз, ата-бубайриз, бадейриз, дидейриз. Вучиз лагьайтӀа каш, мекь чавай 21 лагьай асирда яшамиш жез, чавай эхиз жезвач, абуру гьа и четинвилер, четин завал чпел къачуна, эхна ва чи гьукуматди гъалибвални къачуна Германиядин фашистрал. Гьелбетда, им гьакӀ вуч кӀантӀани хьуй лагьана арадал атанвай мярекат туш. Им указдалди чи гьукуматди, президентди и йис малумарнава рикӀел хкунин ва баркаллувилин йис яз. Гьелбетда, чна и йисуз чи зегьмет чӀугунвай, чпин чанар ганвай, къурбанд авунвай, телеф хьанвай чи вири гьукуматдин агьалияр рикӀел хкун патал, гьабурун ватанпересвал, гьабурун жуьретлувал, гьабурун викӀегьвал, къудратлувал рикӀел хкун патал ва гьукумат хуьн патал абуру чпин чанар къурбанднавайди рикӀел хкун патал ва акьалтзавай несил дуьз тербия къачудайди хьун патал тухузвай мярекат язва. Къенин йикъалай чи райондани гьа и акция рикӀел хкунин ва баркаллувилин кьиле фида. И мярекатда, заз чидайвал, чи вири хуьрерин тешкилатри, школайри, садикри иштиракда. Вучиз лагьайтӀа кьилди рахайтӀа къенин блокадный хлеб, шегьер, чӀехи шегьер туна гьалкъада, хъуьтӀуьн йикъар, мекьи йикъар, чаз акурди кинорайни и кӀвалахар. ГьикӀ эхнаватӀа чи ватандин агьалийри, Ленинграддин инсанри. Чаз исятда чи районда са кас яшамиш жезва, Жанна Александровна. Гьадаз гьуьрмет къалурун яз, гьадан игитвал рикӀел хкун яз ва амай чи гьукуматдин инсанри гьа девирда чпин чанар къурбанд авуна, гьабур рикӀел хкун яз тухузвай ихьтин акция. Им сад лагьай кам я чна тарихдиз гьуьрмет авуни, акьалтзавай несил дуьз тербияламишуни. Заз кӀанзава инал акъвазнавай чи вири балаяр, чи райондин, чи гьукуматдин, гьабурун гележег хъсанди хьана, ислягьвал авайди хьана. Абуруз анжах акъажунар хьурай кӀелунин, абуруз анжах ихьтин викӀегьвилер къалурдай спортдин, кӀелунин ва чпин хизанра диде-бубайрихъ куьмек гунин ихьтин мярекатар хьурай чи райондани ва чи гьукуматда. Заз квез къенин югъ тешкилнай чи муаллимри, педагогри, жуьреба-жуьре карханайри, идарайри иштиракнава, заз абуруз виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къуй чи районда ислягьвал хьуй, къуй чи районда садвал хьуй. Сагърай. Дяведин вахтар, гьелбетда, 41 лагьай йисалай 45 лагьай йисалдин как раз чун аялар тир вахтунда чна гзаф зегьмет чӀугурди я. Школада авай вахтунда фена школадин, колхоздин никӀера кьилер хкажиз, къуьн баларал чудриз, данаяр вихьиз, ихьтин зурба тир кӀвалахар чахъ хьана. Гьелбетда, а вахтунда хъсан вахтар тушир, гзаф зегьмет вахтар тир. А вахтар рикӀел хкай вахтунда исятда, чаз исятда просто ведерани къвез хъийизвайди, халкьар акур вахтунда, дяведиз тухвана, дяведин вахтунда. 2,5 года настала желанная нами минута, пришла тишина, но особого рода. Она ленинградская была тишиною, не сразу в неё мы поверили сами. Была она окутана страшной ценою, оплачена кровью заслуженных. А чна зегьмет чӀугуна и пата кӀвачел алачиз, партал бегьем галачиз. Гьа вахтунда чна зегьмет чӀугуна, гьа дяведа участвовать ийизвай, гьабуруз чна ина ракъариз хьана куьмекдин, кӀвачел гуьлуьтар, лугьудай парталар ракъариз хьана. Вот ихьтин. Вот, исятда вахтунда ина гьадалай кьулухъди дяве куьтягь хьана, гьадалай башламиш хьана, халкь уже яваш-явашди башламишна кӀелунин патахъай ва гьакӀан халкьдин зегьметдин патахъай, чпин жизнь патахъай арадал атун хъувуна. Исятда кӀелзавай аялар ава, кӀелзавай, кӀвалахарзавай заводра, фабрикайра. Исятда нормальный условияяр хьанва исятда. Четин чна исятда кӀелзавайбуруз лугьузва исятда кӀелун патахъай зегьмет чӀугун, яр-дуствал хуьн, куьзвай зегьметдал рикӀ хьун, чӀехи-гъвечӀидаз уважение хьун, ибур чна чи основной, чна и рикӀел хкизвай, чна гузвай воспитание, чи поколениедиз гъвечӀи, гьа и хъсан хьун патахъай я. Къуй чи халкьдиз хъсан регьятвилер хьуй, чпи здоровьеяр хьуй, чпи уьмуьрдин къвезвай гележег хъсанбур хьуй. Исятда чи район гъиле кьур лагьана хьана хьайитӀа, хабар кьуна хьайитӀа, исятда хъсан чкадал атана, хъсандиз условияяр хьанва, хъсан асфальтировать авунва, хъсан прекрасный паркар авунва, хъсан условияяр ганва. Ва чухсагъул чи руководстводиз, райондин, гьа ибур внимание кьуна, атӀа алатай кӀвалахар исятда прекрасный жизнь хьанватӀа. Къедалай кьулухъ жезвай девирни чна умуд ийизва чи руководстводиз, и чи чӀехи гьабурни и кӀвалахар гъиле кьуна хъсан чкадал атун. Слово предоставляется учащимся Ашагасталь-Казмалярской и Касумкентской средней школ. Пожалуйста. Когда отгремели раскаты салюта, впервые за 2,5 года настала желанная нами минута, пришла тишина, но особого рода. Она ленинградская была тишиною, не сразу в неё мы поверили сами. Была она куплена страшной ценою, оплачена кровью, заслужена нами. Ведь каждой награды был этой достоин. И вот почему тишиной наслаждался в бою возле Пулково раненый воин и тот, кто в цехах за победу сражался. Законную гордость тот вечер изведав, мы знали, былой тишины возвращение и есть ленинградская наша победа. Минута затишья, канун возрождения. Во тьме, казалось, город пуст, из громких рупоров ни слова. Но неустанно бился пульс, знакомый, мерный, точно новый. То был не просто метроном, в часы тревоги учащённый, но наше твёрдое «Живём!» Не дремлет город осаждённый. Январский ветер с петель рвал тугую дверь, и в ночи эти, ворочая вручную вал, давали люди жизнь газете. Всё сбудется, мы встретимся с тобой. Над нами вскинет парус голубой безветренное солнечное небо. И, радуясь блаженству тишины, мы вспомним о смертельных днях войны, о чёрствой корке ладожского хлеба. Мы, верно, не забудем никогда, как стыла в трубах невская вода. О, город без огня и без воды, 125 блокадных граммов хлеба, звериное урчание беды с безжалостного мёртвенного неба. Стонали камни, ахали торцы, но люди жили, находили силы, а те, что погибали как бойцы, ложились тесно в братские могилы. И, наконец, изнемогла зима, открылись заволоченные дали, чернеют разбомблённые дома. Они мертвы, они не устояли. А мы с тобой на облачко глядим, и ветер нам глаза и губы студит. А мы с тобой негромко говорим о том, что было, и о том, что будет. Мы вырвались из этой длинной тьмы, прошли через заслоны огневые. Ты говорила: «Каменные мы». Нет, мы сильнее камня, мы живые. Слово предоставляется начальнику управления образования Шихбабаеву Гусейну Рабидиновичу. Гьуьрметлу къенин мярекатдин иштиракчияр, азиз тир чи балаяр! И къенин мярекатдин мана лап чӀехи я. Чаз виридаз чизвайвал, 900 къуз душмандин алкъада авай шегьер кашни мекьивал яхъна, но душмандин вилик кьил агъуз авунач. Ида чи инсанрин садвал къалурна. За квез эвер гузва, и акциядин мана сад лагьайди хайи чилин фан, къадир чин хьун я. Идалайни гъейри, цӀи чна 75 лагьай йис чӀехи гъалибвилин къаршиламишда. Я Аллагь, за умуд кутазва, чаз чи уьмуьрда къенлай кьулухъ гьахьтин дявеяр мад жедач. Чи балайриз заз лугьуз кӀанзава хьи, квез куь уьмуьрда гъалибвилер хьуй тарсара, спортда. Чи район, чи Дагъустан, чи Россия ислягьвал, мублагьвал артух хьана, только вилик фий. Чан сагъвал хьуй и къенин мярекатда гьазурвал акунвай чи педагогриз, чи муаллимризни, иштиракзавайбуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Песня «Кукушка». Исполняет ансамбль «Куьре». предоставляется председателю Совета ветеранов Гаджимурадову Абдулакиму Абдуллаевичу. Гьуьрметлу районэгьлияр, азиз аялар, дяведа садазни регьятвал хьайи туш. Ну, 872 юкъуз алкъад хьайи Ленинградда авай халкьариз виридалай гзаф четинвилер хьана. Амма четинвилер хьана мадни аялриз. Вучиз лагьайтӀа, инал лагьайвал, аялриз гьалтзавайди 125 грамм фу тир. Фронтда авайбуруз, кӀвалахизвайбуруз 250 грамм. Са юкъузни алкъад хьанатӀани, заводар акъвазна, заводри кӀвалах авуна. Халкьдиз начагъбур акъудиз патал Советский Союзди озеро Ладога кӀаникай бензопроводни кутуна. Электрокабелни вегьена, уьмуьр акъваз тавурай лагьана Ленинградда яшамиш жезвайбуруз. Ахпа Ладогада муркӀад кьурла, гьана «Дорога жизни» машинар физ, йифиз маскировка авуна, йифди машинра аниз яракьарни, металл, кӀвалахидай заводри, недай суьрсет, элкъвен хъфидайла начагъ хьанвайбур, хер хьанвайбур акъудиз, рекьин кӀвалах авуна. Гьанани чи ватанэгьлияр авай, гьабурукай сад Бутаев Азим, им шофёр яз полуторкадал кӀвалахизвай авай тир, солдат яз гьана служить ийизвай. Гьада ихтилатар ийидай тир, фидайла Ладогада машиндин рикӀи ахъаз гьалзавайди, эгер бомбёжка хьайила, машин чӀурукӀ фена, муркӀадилай аватиз хьайитӀа, тадиз хкадарна машиндай виждай возможность хьуй лагьана. Гьа Ленинграддин блокададиз къени къимет авайди дуьньяда. Квез акуна хьи, фейи неделяда Владимир Путин Израильдиз фена, Израильда посвящённый блокадному Ленинграду памятник эцигнава, гьама гьабурун рикӀелай садрани физвач. Европада, гзаф гьукуматра, Польшада, Прибалтикада националистри памятникар чукӀурдай вадеда, Израильда эцигнава памятник. Къе блокада алатна 76 йис ятӀа, 75 йис я и концлагерни освободить авуна Польшада авай. Гьабуру 80% гьа концлагерда чувудар яз, гьабуру гьахьтин гужар гузвай тир чувудриз. ГьакӀ хьайила чна акъатзавай несилдиз дуьз тербия гана, дуьз рекье тун кӀанда, и атанвай четинвилер садрани рикӀелай рекьяйна кӀандач. Блокадный Ленинградди четинзава лагьана, инра авайбурузни чи дяведин йисара чи халкьаризни регьят тушир. Зи рикӀел алама ахъайзавай тир, аялриз машгъулат хьуй лагьана, гишила авай аялриз къуьлуькай ккалар авуна, и хци кавал далу пад винелди аваз вегьена, гьаниз кьве гьупавайбур вегьена, гьабур машгъулат хьуй лагьана, гьана жагъуриз са-са тӀвар, абур гишила инрани хьанвайди аялар. ГьакӀ хьайила, сагърай чи, чухсагъул, и управление образования ихьтин мероприятие авуна, чи рикӀел хкана, аялриз ихьтин къалурзава чи бубайрал ихьтин атанвай четинвилер. Сагърай куьн. Слово предоставляется ветерану афганской войны Мусаеву Седулаху Данияловичу. Гьуьрметлу къенин мярекатдин иштиракчияр, гьуьрметлу балаяр, квез инал акунва, гзаф раханвазва блокададин Ленинграддин хьайи вакъиайрикай. Фашистский Германияди Европадин са шумуд гьукумат дявеяр авуна, дявеяр тавур гьукуматар къахчуна, абур рекье гьатна, советский гьукумат ахчуда лагьана. Ну, советский гьукуматдал абуру 22 лагьай июндиз 1941 лагьай йисуз вегьенатӀани, ну, фашистриз чизвачир советский гьукуматда авай халкьдин игитвал. 10 лагьай сентябрдиз 1941 лагьай йисуз фашистрин рикӀе чӀуру ният аваз абуруз кӀанзава советский гьукуматда авай еке шегьерар гахчуз. Гьабурукай сад тир Ленинград. Ленинградди, чаз виридаз чизвайвалди, блокада лугьудай гаф арадал атана, бязибуруз даже блокададин гафуникай гьадан мана чизвачир. Ахпа инсанриз акуна, ам вуч цӀай ятӀа фашистри чал кьурнава. Но ина 900 йикъан йиф-югъ далагьна, немцери кукӀварна Ленинград, ну ятӀани кьил агъуз тавуна, гъвечӀи-чӀехиди далагьна, армиядиз яракь кьазва жегьилар вири армиядиз фена. Амукьнавай аялри, гъвечӀи вахари, чи дидейри чпи гвай жедай куьмек станокрихъ акъвазна, гьа вахтунда фу авачтӀани кьил агъуз тавуна, армиядиз куьмек гана. Ну, чавай лугьуз жеда, гьуьрметлу иштиракчияр, къенин юкъуз чи советский гьукуматдихъ гьихьтин кьегьал рухваяр авайтӀа, гьихьтин кьегьал чи дидеяр, вахар, стхаяр авайтӀа, чна са вахтундани чи рикӀерилай гьахьтин кьегьал инсанар рикӀелай алудна кӀандач. Ну, квез чизва, гьадалай гуьгъуьниз са шумуд йисар алатна Афгъанистандин чи южный рубежар гьяркьуьвун патал чи жегьилар гьанизни рекье туна. Гьанани чи советский гьукуматди, чи Россияди, чи халкьди къалурна чи игитар, 13 агъзуркай жегьилар гьанани телеф хьана. Ну ятӀани гьабуру чпиз гайи задание гьукуматдин вилик, ватандин вилик игитвилелди кьиле тухвана. Заз лугьуз кӀанзава, гьахьтин игит рухваяр чна са вахтундани чи рикӀелай алудун дуьз жедач. Чна гьамишанди чи рикӀера гьахьтин игитар, гьуьрметлу балаяр, хвена кӀанда. Заз лугьуз кӀанзава къенин юкъуз, къуй квекай ватандин кьегьалар хьуй, ватандин рухваяр хьуй, чил, вах, диде, буба чидай кьегьалар хьуй. Сагърай квез жедайбур, са вахтундани ихьтин чӀуру кӀвалахар, дяведин кӀвалахар кьилел татурай. Квез жедайбур шадвилин кӀвалахар хьуй. Квез куь учёбади еке тир агалкьунар хьуй. Чаз гьамишанди республика, чи Сулейман-Стальский райондин игит рухваяр авай чкадин тӀварар рикӀел хуьдай, гьахьтин игит рухвайриз кьил агъузна, мергьемет ийидай йикъар хьуй. Къуй куь виридан кӀвалер шадвилер хьуй, куь чанар сагъ хьуй. Сагърай куь вири, чан сагъ хьуй. Слово предоставляется учащимся Ортастальской средней школы. Без стона, невольный вздох, и тот в груди сдавив, они творили новые законы людского счастья и людской любви. И вот теперь, когда земля светла, очищена от ржавчины и смрада, мы чтим тебя, священная зола, из бедственных времянок Ленинграда. И каждый, посетивший этот прах, смелее станет, чище и добрее. И, может, душу снова мир согреет у нашего блокадного костра. «Опять тревога». Асланов Имам, шестой класс, Герейхановская средняя школа номер 1. Опять тревога, опять мы ночью вступаем в бой. Когда же дембель, я мать увижу и дом родной? Когда забуду, как полыхают в огне дома? Здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идёт война. В глухом ущелье за перевалом опять стрельба. Осталось трое лежать на камнях, ведь смерть глупа. А может, завтра меня такая же ждёт судьба? Здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идёт война. А утром рано найдут убитых среди камней. И смолкнут люди, считая гибель виной своей. И все узнают, что этой ночью пришла беда. Здесь все стреляют, здесь, как и прежде, идёт война. Песок раскален, палящих солнцем за 60. И струйки пота со лба стекают в глаза ребят. И хоть во фляге воды осталось на полглотка, здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идёт война. И хоть во фляге воды осталось на полглотка, здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идёт война. Людей стреляют, как помещение, моя рука. Забыли люди к чертям все войны на все века. И вот мы ночью тропой ложбинной идём в горах. И мы вернёмся, но всё ж кого-то оставим там. Ну что ж, ребята, нальём бокалы за тех парней, кто отдал жизни во имя счастья других людей. Кто не увидит за цинкой гроба родную мать, за тех, ребята, кому досталось в земле лежать. Кто не увидит за цинкой гроба родную мать, за тех, ребята, кому досталось в земле лежать. Песня «Журавли». Исполняет Аюбова Алина, шестой класс, Куркентская средняя школа номер 2. Песня «Отмените войну». Шихбабаева Эмиля, восьмой класс, Новопоселковый. Я разноцветными звёздами украшу для вас весну и нарисую вам солнышко, которое будет смеяться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Там, где идёт война, детям негде играть. Там, где идёт война, нельзя цветы собирать. Там, где идёт война, никто на вопрос не ответит, за что во все времена погибают невинные дети. Самые мудрые взрослые, пожалуйста, отмените войну навсегда. Пусть будет мир, светит яркое солнце, повсюду цветут цветы. Ну а мы, дети, обещаем вам быть самыми умными, добрыми, мудрыми и понимающими детьми на свете. Здравствуйте, уважаемые гости и участники акции «Блокадный хлеб». Как все мы знаем, сегодня наша страна отмечает историческую дату — 76 лет полного снятия немецко-фашистской блокады с Ленинграда. И мы собрались здесь, чтобы вспомнить героизм ленинградцев и почтить светлую память о них. Блокада — это страшное слово, которое стало настоящим приговором для ленинградцев. Она унесла миллионы жизней молодых и стариков, женщин и детей, военных и мирного народа. Несмотря на 900 дней и ночей блокады, наш народ справился с голодом и холодом, и 27 января 1944 года город Ленинград был полностью освобождён от блокады. В честь выигранного сражения 27 января 1944 года над Невой прогремели 24 залпа торжественного салюта. Как и для всей страны, и для нашего села это тоже особенный день, так как именно в нашем селе проживает одна из блокадниц, Аншукова Жанна Александровна. Аншукова, ныне Магомедова Жанна Александровна, родилась 1 апреля 1938 года в городе Ленинград. В семье Аншуковых было двое детей, она и брат. Их отец Александр Александрович погиб на фронте в 1942 году. Мать Анна Сидоровна Аншукова работала на фабрике. Жанне Александровне было 4 года в то время, когда без матери вывезли её с братом из блокадного Ленинграда в город Ярославль. Там они прожили несколько месяцев, затем их снова раскидали в разные стороны. Практически все, кто прошёл через блокаду в далёкие годы, были детьми. Воспоминания о тех страшных днях они пронесли через всю жизнь. После войны Жанну и Александра снова привезли в Ярославль. В Ярославле Жанна Александровна окончила семь классов. После поступила в ремесленное училище по специальности токарь-наладчица. Жила в общежитии с подругами. После училища Жанна с подругами осталась работать в Ярославле. В 1958-1960-х годах молодого парня Буньямина Магомедова из села Яхористал Сулейман-Стальского района Республики Дагестан призвали служить в Ярославль. Там они и познакомились. Они дружили более двух лет. После службы оба приехали в родное село будущего жениха, сыграли свадьбу. У них родились трое сыновей. Каждый год в нашей школе проводятся открытые классные часы, общешкольные мероприятия, посвящённые этому историческому дню. Школа держит тесную связь с Жанной Александровной и её семьёй. По состоянию здоровья в последние годы мы посещаем её на дому, и каждый раз она со слезами на глазах рассказывает нам о той нелёгкой доле, о той боли, которая легла на плечи ленинградцев. Трудно было детям, взрослым тяжело. Но народ наш жил и боролся, и знал в нём каждый, и стар, и молод, что фашисты не ворвутся в наш Ленинград. Этими словами она оканчивает всегда свой рассказ. Мы каждый год ждём с ней новой встречи, чтоб вновь и вновь услышать такие героические ноты её рассказа. Заканчивая своё выступление, я, ученица Юхаристальской школы, хочу обратиться ко всему молодому поколению, чтобы не повторилась эта страшная война, чтобы не плакали наши матери. Помните, какой ценой досталась нам победа. Низкий поклон всем ленинградцам и вам, Жанна Александровна. Я желаю всем собравшимся здесь мирного неба над головой, здоровья, долголетия, чтоб мы никогда не слышали больше о таком страшном слове, как война. Спасибо. Спасибо. Уважаемые участники акции «Блокадный хлеб», я хочу поблагодарить всех вас за участие в сегодняшней акции. В завершение попрошу подойти каждого участника акции, получить свой блокадный хлеб у нашего стола. Пожалуйста. Мы отдали юность сполна, ведь мы же с тобой ленинградки. Мы знаем, что значит война, ведь мы же с тобой ленинградки. Мы знаем, что значит... Калория инал весит. Укрепленную, глубоко эшелонированную, долговременную оборону немцев. Город Ленинград полностью освобожден от вражеской блокады и от варварских артиллерийских обстрелов противника. Освобождение Ленинграда от вражеской блокады сегодня.